Game to ribansin sa to ang women bakbakan undercard diri sa Kawayanan, Kanduman, Mandawi City. Team Lasyon versus Team Bulho. Og atong pasalamatan ang ato ang organizer, Boss Romeo Planga. Og ang ato ang sponsor, Bro Edgar Rivera. Og ang second sponsor, City Councilor sa Mandawi City, John Arcilia, Tatak Arcilia. Sir Bibs. Sir, gimana na kuwang sir? Grace. Lah, kuha pang nuraw gahiya. Grace. Wa na. Agkoy pinalubo unsaon kuhang Bibs. Lah. Kamang badit. Tuagsik. Hey. Shout out kung Mark Steven Ruby. Og ni Boss River Nile, shout out. Camping sa imong panakayan sa barko, boss. Philip Taburada, shout out. Shout out sa kong Bus Janak Rabaya, Sarabaya Street, Talisay City. Shout out ni Dodo Trinsyo. La, sige. Yang. Ako'y badit. Una, badit oh. Overhead, bitayang. Rolly Glabog from Dalagit, Cebu, shout out. Shout out kong Sir Jonathan Arkion. Allah. Larry Rodriguez, Boss Abla. Nalimot ko sa muhang advertisement, bro. Sunod na lang, boss. Nalimot jud ko. Serve Grace. Tora. Grace. Wa na di na makuhang bulang Grace. Julius Rihis Marilito Dinopol, shout out. Shout out ko ni Barangay Captain Elmer Panyoso sa Kabungahan City of Naga. Og ni Manoy Ili sa Birama Langtad City of Naga, shout out. Okay, kumbate. Agoy. Puntos. 2-4. 2-4. Serve Grace. Nura Maricar. Happy Father's Day. Tuang Bibs. Agoy. Kamang Grace. Happy Father's Day sa taranto mga kumpare, pare, papa. Lolo. 4-2. Happy Father's Day tanan. Nimaho ng dakdak. Sikap. Serve Nora. Father's Day ya. Tara Grace. Lah. Out. Oy 5-2. Welcome. Kawayanan ko. Serve Nora. Agoy bayoling. Kuha pang badit to, overhead. Wa na. Bitay na bayoling. Size 2. Bali na, bali. Serve Nora. Lubungas iskora ni mga busagak. Tora. Out. Oy, City 2. Serve Nora. La, lauma. Agoy, kinsa man to? Unsa manaan? Ipahikap sa nang bulan. Serve. Isa man na, Grace. 2-7 ang iskora ni. Shout out ko ni Carlo Ibarita o Jack Ibarita. La. Out. Side out. City 2. Bola palayo. Serve Badit. Servisyo by Kugtas. Lah Kugtas. Ang angay kanino. Unsa man to det? Servisyo Kungsik. Serve Maricar. Tuang Bibs. Tara gibalikan Bibs. Sure ball yun yung bulang Bibs oh. Di mo out. Tara Badit. Ala gi breaking. Tara Bibs. Allah.
Grabe pleasing. Grabe bola, Bibs. Di masagang bulang, Bibs, boy. Liga, Bibs. Sige lang patong. Serve on. Allah, nakahangyo ang bola, Badit. Do City side out. Loan. 3 City. Tara, agoy Badit. 4 City. Apsan ni Moron. Ikaw yung hinugdan na lang. Huwag ka mo doon. Ito padoong ni mo niya. Ha? Huwag ka mo doon ka lang. Ito padoong ni mo. Serve. Yang. Tara. An. 5 City. Wala ka lang. Ako batuhan ang kita. Serve Yang. Taraan. Sai City. Usa na lay labaw. Bigas yun. Sai City. Serve Yang. Kiri ang angay kanimo. Nura. La, sudra ba? Wa kabot. La, Bibs. Kuha pang Bibs. Side out. Serve Bibs. Tara. Badit. Na. Agoy an. Kiri ang angay kanimo. Ala, di kamang nasang bola, oh. Side out. Sai City. Mario Dapi. Serve Bayoling. Tara, Nura. Gitimbre. La, out man. Side out. City size in favor of Timbol, ho. Serve Nura. Tara, Nura. Ibalikan. Bayoling. Hala, Badit. Tara, Nura. Nanimbre. Wa na. 8 size. Serve Nura. La, sambahan sa kamot. Wa na, Nura. Kuha pa, oh. Side ra ba? La, sojod. Bibs. Wa na. Agoy, Noibe. Size. Serve Nura. Noibe size ni. Asa na sila. Lima na sila kamot nyo. La, tara. Agoy, gituklungan. Tara, Bibs. Bayoling. Badit, agoy. Wa na, di na makuha. Ala, kuha pa. An. La, ninyiga. Agoy. Ala, ka-bright. Yuning Badit, ay. Grabiha, J-size. Grabiha, bright yung Badit, na. Serve Nura. Inside. Side out. Serve Bayoling. Serve Bayoling. Out. Side out. J-size. Badit. Lah, suod pa, oh. Out yun. 11. Para daog ng Timbol, ho. Serve Badit. Tudak yun eh. Wa na, tudak yun. Gimbol na, gimbol. Ang nidaog sa game to, Timbol, ho. Nora, Bibs, Badit, An. Oh, sila ini champion sa women bakbakan. 2-0 standing.